Kedamtang Vosik niphai hini arni lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Pangti Kro polling station along All Party Hills Leaders Conference asaihem Rajesh Tisso arideng pen kangpupon. Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kidik nangkatebokbom apor ahut kaprek kaprek rat chari asong atum methang asong asaihem kachingpu asonsi Nilip constituency along ta APHLC rat chari asong ahin pen saihem kangpu amei padopon. Bangso ahut Nilip constituency along APHLC asong pen karjapdunji abangphu Rajesh Tisso arideng pensi saihem ingpuponlo. Bangso saihem kangpu ahut Congress pen bang phokep lapen BJP rat chari asong pen bang krepho atum methang asong che-osi APHLC asong along chingbedun rinti. Non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut methang akhei methang alongri longpat kacheraikom vekji aphan APHLC asong aphan pahaipon nangpo. Athe BJP lapen Congress asong atum ke methang ale aphan chot. Lasi Nilip ahavar along pen setame APHLC aphan vote piponsi ke-ongdung avote pen pahaivek nangji pusi saihem kangpu amei along ningjepon rinti. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.